kaitoni khairokma baise nang tiniwo rangmana sawi kathang tongo imano aboni ni sakni phan baya nang kepal kaham hanmani buya dai nang kulum kesa korei sak baithang thong thong kaham hanmani buya tamokhe kaitoni khairokma baise nang horo nini mang lengjak kathai haike thuo nang rangmana sawi tongmani seno nang siya khana kathang tongnai de tongya abono phano sin siya Pungkaham Pungkaham ama phia nang kathang ke basakha rangmana sawi tiniwo nang kathang tong obono kaitoni khairok ile ambago tamoni saba kaitoni paiflaya khairokma tei pai thangya bini khairokma bo tei paiflaya aborok phung aibrum no katal nei saw Anina itok tibaca ka. Afa Pungkaham hake tiniwo nang sal kaham manmani phung kesang nang manmani nang sal katal no nubui manmani Chungno rangma rui abo kathang tongmani bagu kaitoni sal khairokma kaham romani bagui bo kaitor nono kathang toni mani bagise amen kaitor bini rangma nono nasarwi tongmani bagise aboni bagino kaitoni thaniwo nang lobdi nang miawo kabang ma lengmong lengi mano phia muidu narakte kaitoni khairokma salbrum nini thaniwo tongi tongo kaitor nono lenglama ruwo kaitor nini hamiano hamruwo kaitor nono phan katal khero hake tini hai joraka hamno nang subraimni thaniwo hambairodi